जों सिने कक बरफ थापानो कक बरफ टके खायनाय दं बिसिङाव गोबां मा सलुसन सिने कक बरफ एक्ट्रेस सलुसन गोजाम गाहाम गाहाम एक्ट्रेस दङ दिनै अ फाकवा फात्रा गोफै आमान अ टकेwo कक बरफ टकेwo नों दिनै गोदालखे नन बरफ पास हुनाखा नों जाजमान थांथगौ गाबोन तै नों ताम साना मोजों तेनि बोखानि टंबारो Actually, puya nang sana musungo, ang to o field niya, acting field niya, tay sini Tripura hasteo kebang ma cela besa eba beri besa acting kereng tongo, actor actress ni rolo kai tongo, ang to o field ni puya, hai ni bagai ang belai no, sajung nervous bo engjak. Aboni logi belai khabo tong thokjak je sini director ano obahai proposal rekha je ni bagai kaisa belai no different kaisa rule tongo nono jeng abono khairena bagai jeng select khaika choose khaika ning tamhin puila kha bkhawan choka belai no nervous ngai je ang obo rule no khaide mano maya phi ang to rule ni ya tabuk sini director je script sikha je rule rekha ano abo bai ani character bai bo gothok jaka hanai nei bo ano select khaika saimea busuk joratei bo gothok jak hingke feel juda ang mani bagai nervous to belai nongjak challenging bo tongo acting bo busuk joratei ang abo futirei chini je luku rong no ang bukha tongthori mano abo bo ang wanchugo hingke feel judang mani bagai belai no nervous engjak character hamnani problem acting khai tu bunani belai no tough ani bagai abo haipia abo ni bisingte ang chai togo je ang jesek mansak ani rei manani ang lokorong no renai borong no phunungnani try khainai je kaisa beri busani lifestyle lo kaisa tomung samung kaisa character buni juda bini je daily lifestyle lo bomti hai eng ba bo hai engnani nang bomti haike bo kebeng mungni bising tei je bini life journey khai tongo abono no oro express khayo hingke o jaga o kaisa no chini hasteni lokorong no kaisa message ruo je kaisa berei khoroksa bo bini berei ni character no karaibo kobangma kubunni juda sereungmung rok tei sereungna nango eba bo saijung independent engna nango amsung no hakwa toke phano hakwa lemni hakwa phano se ora sereungthai tongona phakwa ni bising tei bo sereungmung ruo borok mwnei tei no mwnei ma kongno no bisi mwnei kothok no bisi muito tongkogo aboni bagai phakwa mwnei kothok amang amti hairong ni bising tei no kaisa sereungmung bo jeng lokorong no yafarna musungo am bagai no phakwa hanai rejakha o toke ni mung pia aboni bisingo phakwa simi ngai tongya o jaga sereungmung bo jeng lokorong no yafarnani try khai tong nang dine puya first time sinau ko borok hapani boli rok ni khai engmai ne phana sinau ko borok bo sinijak ni bisingo obo hai actor actress bai actor rok bai nang obo hai ke chance ma ka sek mankha nang bor ni khakti nang bor no tam sana musung borok no khai to tam sanai belai kheno khabai no ang hambai ya pharo borok to onek experience bosor bisi burum romoi aba hai samungo no kerengai tongma ba borok belai kheno sijak no honei mano ang borok no sijak no honnai o jaga experience ba bisi burum romoi a samungo kerengai tongmani gedalai tongmani borok belai kheno sinai sabo busuk jora reng ya sabo boma haike khaiman manya ang to tabuk si ketal obono ani first yapri barong mani ang busuk ani bisingo busuk talent tong abo to ang sasuk maya pia borok romoi mankhana aboni bagai ano samungno yafarkha hingke borok to ang charai phangsini simi borok ni mung khanai phaimani borok no kaisa ang belai no bukhawo kaisa respect jagao ton mani pia borok bai tabuk thangsa ke samung khainani bisingo thangsa ke samung khainani thangthini a jaga bo kisa nervousness phayo tangi hingke bukhawo borok ni bagai respect tongo haboni bagai borok bai ang free thamung da khaimano maya a nervousness kisa tabuk bo tongkho ke oro je nang chance man khana go obo ki kuno borok ni bisingo
बाहाय audition dong kan dan apa nengger sabung sabung dong baik kita sekereng sabung itu borok bahay ke nono Actually khai abo sana thangka ka to rsamung musamung bai kereng jakni kokya kok hangke ani je juda film do tongmani bagai dabuksini je director ano a character gothok jakha je nung ama hai je juda kaisa film do tongmani nono kaisa tai kaisa kubuni challenging field do nono tubuna nai tongo nung a role no kaham ke khaimana no hनै kha khayo aboni bagai no like audition bo hनै maya borok choose khaika je ang abono a character no khaimana no hनै update Engke bong imang no nung muk thang klaiman sini hai sebenarnya borongni imang no muk thang khaiman chine hनै ang 100% to ang saimaya pia ang try khai tongo rwnani ani jesek mansak 100 khainani jesek mansak best rwnani try khayo saimaya abo busuk jora success no busuk jora ang reiman no abo khai tabung no puila ketal khai tongma ba belai no ang bukhawo nervousness tongo confusing tongo je ang mademan manya but try khayo Om kuat to kyo rulok sorok busuk to desi sama to mabolom no bos hai dana belai no interesting question no khaika o jagao iko nugui no mano postaro je aro je photo rojak je mangpliwo tongnai sini takhuk songborok to tongo no phia abono karibo sinoro tebo interesting character tongo tebo tabuk sini je tabuk sana to musung ya phia sai risine sini khoda kainani character bo tongo abono kare sini shanto mafia hnai tongo sini gobangma interesting story wo interesting character tongo abo juda juda tongo norok je fro film nugana afro saimanana belai no naithogana hnai no wansugo character belai no amang belai no mane munui kothok naithothok ani mungkha Priti engke coming ka South Tripura engke ang o jagao acting ni field to korei ang kuno phana ang khaya kho monani first time na ang mosao na ang resabo na ki ang acting khayo kuno jaga phana khaya kho ang khaima ke martial arts rok khayo ani field no juda aboni bage belai na ani bage tap Priti ki Jaipur mari yang Joma Murasing Priti Murasing